Ih hnoi naaiv yie ziux taux diuh ndie daaih bun mbuo muoz-doic mbuo hiuv duqv. Haaix dauh mienh muoz, mbuo zuqc wuov mbuo nyei gorqv-porqv mun, mbuo nyei domh gaangh mun oc. Se meih mbuo ziangx zeiv dongh mv diuh ndie. Mv diuh se heuc zoux khổ sâm. Mv diuh naaiv se a'deix wuov mbuo puix nqaai daaih se ninh se baeqc baeqc norm. Ninh nyei ndau wuov guaengv naaiv se hnangv deix mbuo nyei, mbuo heuc zoux wuov norm gong gaaix, gong gaaix ndiangx oc. Yie mbuo heuc zoux gong gaaix nyei ndiangx wuov, ninh zatc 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 nor. Ninh nyei normh naaiv ninh maaih zengv yietc diemv diemv zatc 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 baeqc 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 nyei, ninh la'sin hnangv wuov gong gaaix nyei normh. Mv baac se mv diuh se ninh se maeng nyei. Liuz aqv ninh, naaiv, ninh nyei biouv naaiv oc, mbuo mienh muoz-doic naaiv, meih mbuo mangc naaiv, ninh biouv yietc guei zopc. Naaiv ninh maiv nangc hlang, ninh aiv hnangv maiv nangc hlang. Nor ih hnoi naaiv yie oix ziux daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv dongh mv diuh naaiv. Mv diuh se, ninh se yietc diuh ndie gorngv taux haaix dauh mienh muoz ndau wuov meih mbuo zuqc gorqv-porqv mun, fu nor gorqv-porqv mun daaih la'kuotv nqaeqv fai caux zengv zoux ndau wuov meih mbuo nyei domh gaangh meih mbuo yaac mun nor meih mbuo nongc dongh diuh naaiv se yaac henv aqv. Diuh khổ sâm, yietc diuh caux ndie-nzaanx, caux wuov ndie-zunc, ndie-nzaanx, ndie-zunc, ndie-tong wuov buov aqv, yietc zungv meih mbuo zorpc zengv. Aqv fai se meih mbuo nongc ninh ga'ganh youc yaauc oc dongh diuh naaiv. Aqv fai se zorpc zengv diuh lá khôi, lá khôi diex wuov, zorpc zengv ninh youc yaauc nyei. Ih hnoi naaiv yie mv gorngv taux buov, yie gorngv taux dongh mv diuh nyei ninh zoux ndie nyei gauv daaih bun mbuo muoz-doic. Yaauc mv diuh se ninh se za'gengh yaauc doix taux wuov haaix dauh mienh muoz mbuo nyanc hopv daaih ninh wuov, mbuo nyanc haaix nyungc zungv ninh zungv kungx nqaeqv zengv mbuo nyei la'kuotv hnangv. Nor se mbuo nongc mv diuh caux zengv mbuo nyei ga'sie mun, ga'sie fiex, fai mbuo nyei ga'sie mun mbuo yaac mv hiuv duqv se ninh se funx deix norm mun. Nor mbuo nongc dongh diuh naaiv, naaiv oc. Diuh naaiv se gorngv taux hnangv mbuo nongc, mbuo nongc nor se mbuo nongc ga'naaiv nyiemz youc duqv. Mbuo nongc naaiv normh nyiemz youc duqv, fai se mbuo nongc wuov ga'naaiv nqaai, mbuo puix nqaai daaih youc nongc duqv benx oc. Mbuo buatc naaiv ninh mv nangc hlang, ninh mv nangc hlang, hlang jiex se yiem wuov hlang taux yietc ciqv hnangv oc. Hlang taux yietc ciqv nyei dorngx hnangv. Caux zengv wuov, naaiv yie gorngv taux ninh nyei normh naaiv. Normh se maiv zeiz se i norm nyatv wuov cuotv, maiv zeiz se yietc norm nyatv cuotv i kuaaiv normh. Naaiv yietc kuaaiv liuz yietc kuaaiv hnangv. Naaiv yietc kuaaiv liuz yietc kuaaiv hnangv oc. Mbuo mangc, zuqc mangc zien, mbuo zuqc zieqv zien deix. Ninh nyei ndau wuov biouv naaiv, biouv hnangv nor deix oc. Normh naaiv ninh zatv zatc nyei, zatv zatc nyei naaiv, hnangv nor deix. Mv diuh se ninh se youc gan zengv wuov y học cổ truyền nor ninh se gorngv mv diuh naaiv ninh youc im nyei, im nyei, mbiatc nyei, im nyei, mbiatc nyei oc. Ninh hnangv nor deix ninh cingx daaih tengx duqv mbuo zoux duqv ndie. Mbuo maiv duqv nongc camv, yietc nzunc mbuo nongc nor nongc yiem 12 nqaam taux 20 nqaam hnangv. Gorngv taux mbuo nongc ga'naaiv nqaai, ei nongc ga'naaiv nyiemz nor mbuo nongc taux 30 nqaam. Ga'naaiv nyiemz mbuo daaih buov daaih hopv, fai se lungh hnoi mbuo hopv zaah nor mbuo mv hopv zaah, mbuo dorh diuh daaih mbuo buov daaih hopv hnangv. Hnitv yie gorngv taux bun mbuo mienh muoz mbuo faix fim oc, hnangv mbuo mienh gox mienh, mbuo mingh bungx nqaiv maiv cuotv, bungx nqaiv ngaengc nyei, ninh biouv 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 nyei, mbuo a'kangv duqv laangz nyei nor mbuo maiv nongc dongh diuh oc. Yie gorngv daaih ninh maiv nzueic. Nor se zungv mv haih fu nor gorngv duqv nzueic aqv. Mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo zuqc hnyouv ndaauv deix guangc nqoi hnangv, guangc nqoi hnangv oc. Naaiv dongh diuh naaiv. Hnitv daaux ziex daaih yie aengx gorngv taux ninh mv diuh ndie ninh zorpc haaix diuh daaih tengx mbuo zoux nyungc baengc. Hnangv mbuo nyei domh gaangh mun, domh gaangh mun caux mbuo nyei ga'sie mbuoqc mun, mbuo nyei la'kuotv nqaeqv, se mbuo nongc dongh diuh, mv diuh naaiv heuc zoux khổ sâm naaiv. Mbuo nongc 20 nqaam mbuo daaih buov daaih hopv. Mbuo an zengv 300 mililít wuom nyungc aqv, mbuo buov daaih hopv, mbuo zoux zaah, zoux zaah hopv oc. Mbuo zoux zaah hopv. Da'yietv mbuo nongc mv diuh ga'ganh. Da'nyeic mbuo zorpc zengv wuov diuh lá khôi diex caux wuov diuh mbuo heuc zoux lai-maaih, lai-maaih. Da'faam nyei mbuo dorh diuh zorpc zengv camv diuh ndie nyei, yie zungv maaih nyei, daaih tengx mbuo zoux mbuo nyei domh gaangh mun, zorc mbuo nyei domh gaangh mun, zorc mbuo nyei wuov ga'sie mbuoqc mun, dongh diuh naaiv. Naaiv se yietc diuh ndie. Liuz aqv, aengx maaih yietc diuh hnangv mbuo ga'sie fiex, mbuo ga'sie fiex oc, mbuo dorh diuh daaih buov daaih hopv. Naaiv, mbuo gaeqv ninh nyei normh daaih mbuo nongc normh nyiemz yaac duqv, nongc wuov normh nqaai mbuo puix nqaai daaih yaac duqv. Mbuo dorh daaih buov daaih hopv. Yietc nzunc meih mbuo nongc naaic 10 nqaam hnangv. Nongc hopv yietc hnoi meih mbuo gunv buov daaih hopv hnangv zaah nor. Hopv. Aengx maaih yietc diuh mbuo ga'sie mun. Ga'sie mun mbuo maiv hiuv duqv, maiv haih hiuv duqv se fungc deix nor daaih ga'sie mun nor se meih mbuo gaeqv qiex kuaaiv hnangv. Gaeqv qiex kuaaiv daaih meih mbuo nzaaux nzengc nzengc nyei oc, meih mbuo nzaaux nzengc, mangc nzengc normh minc, mangc nzengc normh ndiev, mv maaih gaeng nor meih mbuo nongc haaix kuaaiv, maiv maaih gaeng haaix kuaaiv nzueic, meih mbuo gaeqv haaix kuaaiv daaih, zorpc nzaaux nzengc daaih meih mbuo an i qiex norm nzaauv nor zorpc zengv nziuc. Zorpc zengv nziuc. Nziuc daaih se wuov nyanc, sorqv wuov deix naqv wuov deix wuom bieqc. Aengx caux zengv haaix dauh oix nyanc duqv mbiatc nyei nor meih mbuo aengx an deix sung, an diqv dien sung nor, an yietc i kuaaiv sung nor zorpc zengv nziuc. Nziuc nor se ninh se tengx duqv meih mbuo naaic se mbuo nyei ga'sie mun mbuo maiv haih fungc nor zoux, mv hiuv duqv se wuov ninh fungc nor daaih mun nor se meih mbuo hnangv nor deix nongc oc. Hnangv nor deix nongc ninh tengx duqv meih mbuo. Aengx caux zengv yietc diuh nyei sin butv bongx-biex, ninh la'sic sietv, mbuo butv bongx-biex la'sic camv nor meih mbuo dorh diuh daaih. Naaiv, diuh khổ sâm naaiv. Khổ sâm caux diuh kinh giấy, kinh giấy caux dầu không oc. Dầu không se wuov diuh yietc diuh wuov haah cunv ndie wuov. Meih mbuo deix i buo nyungc daaih buov wuom daaih se nzaaux sin. Buov wuom nzaaux sin se ninh se tengx duqv meih mbuo nyei sin sietv nyei, sin sietv nyei gong gauv oc. Aengx caux zengv wuov haaix dauh mienh muoz, wuov mienh sieqv mienh maaih gu'nguaaz yiem sin, caux zengv gu'nguaaz faix, caux zengv zingh dorng bun gu'nguaaz hopv nyorx, caux zengv mienh mingh bungx nqaiv ngaengc nyei, bungx nqaiv maiv cuotv nor se mbuo maiv nongc mv diuh. Naaic se faix fim. Mbuo liemh nzoih mbuo aengx faix fim, aengx caux zengv mbuo maiv duqv nongc ba'laqc camv cung. Mbuo maiv duqv nongc ba'laqc camv cung oc. Mbuo nongc camv cung nor maiv yaauc. Mv buoqv ndie naaiv se mbuo ninh maaih zengv jaax zinh nyei. Mbuo oix zuqc nongc horpc sa mouc hnangv. Mienh muoz, ninh maaih la'sic camv diuh naaiv ninh la'sic hlo. Yie buoqv se yie oix meih mbuo oix zuqc wuov zieqv duqv mv buoqv ndie. Meih mbuo mangc ninh nyei normh zauv zopc naaiv, ninh maaih zengv wuov baeqv baeqc baeqv baeqc nyei. Liuz aqv ninh nyei wuov biouv yaac baeqc oc. Biouv yaac zopc, zauv zopc maaih yietc diqv diemv zieqv zieqv nyei. Ninh biouv naaic se yietc diqv diemv zieqv zieqv nyei, aengx caux zengv ninh normh se yietc diqv diemv ninh aengx baeqv baeqc baeqv baeqc nyei. Ninh nyei biangh caux biouv se cuotv ndau gu'nguaaic dueiv oc, cuotv gu'nguaaic dueiv. Normh ninh maiv nangc hlo, ninh faix hnangv, ninh maiv nangc hlo. Ninh caux zengv ninh maiv nangc haaix hlang. Ninh se wuov maaih taux 1000 lengh hnangv, maaih taux 1000 lengh hnangv oc. Yie zuqc gorngv daaih bun mbuo muoz-doic mbuo zuqc zieqv duqv daaih se hoc daaih mbuo liemh nzoih mbuo mingh hnangv norm dorngx buatc nyei nor se mbuo yietc duqv zieqv duqv daaih mbuo ganh gaeqv nzuonx daaih liouh zengv. Fungc gorngv zungv qiemx duqv zuqc oc mienh muoz. Norm clip naaiv taux naaiv zungv liuz aqv. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic la'sic camv mbuo guangc zengv meih mbuo nyei kuv ziangh hoc daaih mangc yie gorngv buov dorngx naaiv. Gorngv daaih maaih norm baav dorngx benx muangx, mv benx muangx mbuo liemh nzoih yietc zungv mbuo muangx. Hnangv nor dorngx mv benx muangx mbuo guangc nqoi, benx muangx nor mbuo aengx liouh zengv mbuo aengx download norm clip daaih liouh zengv mangc oc. Fungc gorngv zungv nongc duqv zuqc. Naaiv yie gorngv buov ndie-miev naaiv gan zengv y học cổ truyền, ninh mbuo gorngv daaih naaic se fungc nor ninh zungv tengx duqv mbuo nyei. Se gorngv daaih ninh maiv nangc gaux hlaax weic zuqc wuov hungh jaa ninh mbuo bun mienh mingh dimv zaah mangc lorz mbuo Iu-Mienh mbuo baeqc nyungc fingx nyei mienh nongc dongh naaiv mbuo ndie-miev fungc deix nor fungc nor nongc daaih ninh mbuo longc zunv daaih se zoux benx sou daaih nziaaux mbuo mienh muoz daaih nongc. Naaiv se yie gan zengv gorngv daaih bun mbuo muoz-doic mbuo hiuv duqv. Nzunc baav Gorngv daaih hnangv nor deix zungv, ninh zungv maiv gaengh nangc gaux lorh haaix, maiv gaengh nangc gunh, maiv gaengh nangc nzengc mv diuh ndie nyei jaax-zinh, mv diuh se yietc zoux khổ sâm. Nor se mbuo mienh muoz haaix dauh mbuo nongc jiex nyei fai mbuo hiuv duqv camv nyei nor, meih mbuo aengx nyei tov meih mbuo heuc Messenger daaih bun yie fai se aengx fiev nzaangc daaih an zengv ndau ga'ndiev bun yie caux zengv mienh muoz hiuv duqv camv deix. Aengx yietc buoqv se yie aengx oix meih mbuo haaix dauh hiuv duqv mbuo Iu-Mienh waac mv diuh ndie heuc zoux haaix nyungc, yie aengx tov meih mbuo fiev nzaangc daaih, aengx heuc daaih bun yie an zengv naaiv daaih yie hiuv duqv camv deix oc. Mbuo naaiv hnangv laengz zingh mienh muoz haaix dauh buatc yangh nyei nor siev zengv za'gengh dorng buoz-ndoqv nyei bun yie, yie maaih hnyouv camv deix caux zengv ndau wuov share norm clip daaih bun mienh muoz duqv mangc hiuv duqv mv diuh se yietc diuh tengx mbuo zorc mbuo nyei ga'sie mun oc. Fungc nor, mbuo ga'sie mun mbuo hiuv duqv ninh mun naaiv fai se mbuo mv hiuv duqv naaiv se fungc deix nor daaih ninh ndaaih haaix mun, naaiv se mbuo lorz dongh mv diuh daaih nongc fungc gorngv zungv longx. Ninh caux zengv longx maiv longx naaiv zungv gan mbuo nyei nziaamv-saqv guonv se hnangv 100 dauh nor se 70 dauh. Nor mbuo nongc mv diuh se longx aqv. Mv diuh se khổ sâm naaiv ninh za'gengh maaih jaax-zinh la'sic hlang, weic zuqc hnoi deix naaiv mienh cingx daaih dorh daaih zuangx zengv naaiv daaih bun mbuo liemh nzoih daaih mangc oc. Laengz zingh mienh muoz camv. Bye bye.